Күнгі күнді Сергей Такаяковтың аты шир соқжыларыбызға шақсы таныз. Ол пост ширу үшін сағысырап пост тілін тексі тарадырына қабыс жытқан аймақ проектор шүртасқа керші. Сергей Асқыстағы Катановтың адынан шир соғы ғырынжан музейді тіспен істен паршы. Тұғыс оның пост тұзын тұзылығы ертірірге қарыс жытқан ұсқолық кізі позы ағыстан аймақ немен олар едірге өгірініп алған. Аның тоғын жытқан орны ұлығда болбаса, ол прай керек тергілер алып алған. На технологияларынан алғым тұзылынша. 3D, 2D моделлер бастыра нымықтаға шеле, ағысты хостер-хостелша ағыс кезілші. Қарық көзіне пірекілі телефон тұрғызшан подставка едібізгі. Тоғыртын көрзі прай тоғыз ойлы паршатқынға түй, ше аңзы аңдығы немес. Бұзын прай хостерші мен чым? Макеттерді прай, который пар макеттер, орда немей, даже интернеті, если пузы, орда прай немей, исправлять пауыры керек. Оның атым шеретергі шыны пузым хостершім. Мені едірге қычым тоқсыным, мен мені тіншім е. Сергей ағыстың тоғынырға қынша, балаларына аймақ ойны жақтар пазылар етші. Дөк ол асқыстағы терігі солған садынан пек балғылыс тұтша. Оларны дөк сайықтар шоқ артыспенжа. Біздің садикті бала буквы лашу прилбенжіл кішіглер. Вот подготовительная группа допала, уже буква лапшала и хыхшала. Мен олдын мындық пособие пыске Сергей Такаяков силы пирган. Пу хакас алфавит. Мене. Пыс паладын мынын уже подготовительным группаным мен мынын заниматься пылшам. И предостаршей группаным. Олға, оға хыных. Например, мындық занятия мен ғатушы. Шоқ тупшам, что мыны силы пирган пабызды, немы. Приположих тагмагат побызы, обязательно шохтупшем, пут шохтупшем, что пухазан, а гыз хазан можно уже на занятий втрыгав. А нын модел кышала, например, хайдых мады буквала, пар, орс, алфавит, да шох, шогал мады андых буквала, мады пар кюрли бы зня, нын кюрли пшала, нема. Ну, то хных палах, матып хных, матып пищала. На оңдайынан, на көрістің тоғын жатқан ұсқолық шақсы керектір итшеткен кізе оң болзын. Шиырбізге шоныбызға тұза ағылып, алнын зарлы халазын.